L'amour en colère. Extrait des Contes à aimer, Contes à s'aimer, par Jacques Salomé, publication 2010. Le malamour détruit l'amour comme la malbouffe peut détruire notre santé. L'amour un jour se révolta. Une immense colère le saisit et l'emporta loin des humains. Trop c'est trop, murmurait-il en fuyant la terre. Cela fait des millénaires que j'existe, et quand je vois ce que les hommes d'aujourd'hui font de moi, quand je sens comment on me maltraite, comment on me pervertit, comment on me trompe, comment on me ment ou comment on me fossilise dans des représentations médiocres, dans des films insipides et même dans des romans modernes qui ne sont plus à l'eau de rose mais au fiel de la violence, cela n'est plus supportable. C'est trop difficile, trop douloureux. Je préfère renoncer. L'amour cheminait ainsi dans le désert du non-amour qui l'entourait, plus seul que n'importe quel être vivant au monde, sans la moindre personne à laquelle se confier, partager ou échanger. Je sais, certains d'entre vous ne demanderaient pas mieux que de dialoguer avec lui, de le rassurer, peut-être et même de l'aimer. Mais même cette opportunité lui aurait paru dérisoire, tant son désarroi et sa détresse infinie l'oppressaient. Je vais vous confier le plus terrible. L'amour désespéré, déprimé, avait même pensé mettre fin à ses jours. Il avait envisagé de se suicider. Oui, je sais, vous ne me croyez pas. Vous imaginez que j'exagère ou que l'amour est plus fort que tout, qu'il peut triompher de tous les obstacles, vaincre la violence et la médiocrité de l'époque. Vous êtes persuadé, peut-être, que l'amour est invincible, éternel, qu'il est d'un courage ou d'une volonté inusable à toute épreuve. Seulement souvenez-vous, rappelez-vous, tout dernièrement ces tempêtes, cette colère du ciel, cette période de grand froid qui dura plus longtemps que d'habitude, cette humidité triste et tenace, cette non-appétence de vie, cette baisse d'énergie. Souvenez-vous de l'irruption, de plus de violence, d'incohérence, d'injustice, d'incompréhension, de guerre, de famine, de torture, qui traversa le monde il y a si peu de temps encore. Essayez de trouver vos sensations de l'époque. Vous pensiez peut-être que c'était le hasard, un concours de circonstances, une faiblesse de l'univers, un moment d'inattention des dieux, un oubli du divin ou encore un trou dans le filet de la vie, une hémorragie du cosmos. Ou plus directement, le fait de quelques dictateurs ou tyrans. Non, c'était tout simplement l'amour qui, découragé, épuisé, lâchait prise et renonçait. Je vous le confirme, l'amour démissionnait. Il préférait en finir avec cette existence de fou. Il voulait, dois-je vous le dire vraiment, oui, il voulait se tuer. Heureusement que l'amour était un novice en la matière. C'était la première fois de sa vie fabuleuse qu'il voulait mourir et il ne savait pas comment s'y prendre. Il se sentait vaguement éternel, mais ignorait comment se supprimer, comment disparaître, à jamais en mettant fin à ses jours. Autour de lui, il voyait bien des hommes et des femmes en amour, totalement inconscients, aveugles, sur le drame qui se jouait en eux, entre eux et autour d'eux. Car le propre de l'amour, vous l'ai-je dit, c'est que dans son immense générosité, son abondance fondamentale, l'amour se donne, s'offre, se dépose sans contrepartie dans chaque être vivant. Il se donne gratuitement pour que chacun puisse, au cours de sa vie, s'embellir, s'agrandir, s'amplifier avec lui. À la fin d'un cycle de vie, il se sépare de celui ou de celle qu'il a ainsi porté et rejoint dans le cosmos le tout pour se relier ainsi à l'amour universel.